I will summarize. I think I will summarize Miko's topic, and Piti, you can discuss with Miko. Okay. Translate yourself. Good. So I let Nat translate and summarize what you deliver, and I'm gonna have just one question. One question or one comment. Okay. And then I'm gonna summarize what we discussed in Thai, and then we move on to the next slide. Yeah, that's fine. That sounds good to me. And I have around 10 slides, not that many. Okay, so 10 slides, but and not has a. Good. So I think we're gonna spend like 1 hour, I think, for let's say the first round, and we can invite participants to speak out if they want to. Yeah. If not, we prepare something. We're gonna have some questions for sure. Don't worry. Yeah, that's fine. Yeah, that's fine for me. Just I told Nat to give me a warning if you're going beyond the time, like to make sure that we have the Q&A session at the end. Yeah. I think go beyond 1 hour and a half, for example, but I doubt that will be the case. Yeah. And I can see that now the meeting is being live streamed. Correct. I got Perhaps we can't discuss any further.โอเคนะครับผู้เข้าชมท่านอื่นได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับท่านอื่นได้ยินไหมครับสัญญาณชัดไหมครับทางเจ้าหน้าที่ชัดครับท่านชัดเจนค่ะครับชัดนะครับโอเคคุณวรเชษฐ์สวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับมีคำถามถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับจะเริ่มAnd Miko, could you please speak? I think slowly than we talking. Of course. That will be good for our audience, you know. Of course. Maybe we need to slow down a bit. Yeah. Of course. Okay, it's perfect time. I will start the forum. สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, welcome to NIDA Law Forum, episode 22nd. Today's topic is very interesting. It's about the exercise of extraterritorial jurisdiction to prosecute NGO workers for misconducts perpetrated overseas. First of all, I would like to introduce our speaker, Dr. Domenico Calori, lecturer in public international law and public law from School of Law, University of Stirling, Scotland, United Kingdom. Good evening, Dr. Domenico. Do you hear me? Good evening, Dr. Nat, and it is a great honor and a great pleasure for me to be here to discuss with you and your colleagues my research. It is a great pleasure because we have shared an important part of our development together. I can share that with the audience. Nat and I, Dr. Nat and I, were sharing the same office while doing our PhD at the University of Aberdeen. And there have been so many interesting discussions about the law and about the Thai culture. And we became great colleagues and great friends over times. And it was an enormous pleasure for me to receive an invitation from the NIDA Law School and give a speech to law students and law colleagues based in Thailand. And it is also a great pleasure to see Dr. Piti, another tremendous colleague that with whom I shared many days and good memories from Aberdeen. Now, as Nat said today, my talk will be focused on the exercise of extraterritorial jurisdiction to prosecute NGO workers for misconduct perpetrated overseas. So I'm having. Okay, I will summarize the introduction first. ครับดรโดมินิโกนะครับเรียกดรมิโก้แล้วกันนะดรมิโก้ก็บอกว่า
เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาพูดที่ NIDA Law Forum ครั้งนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นดร. มิโก้กับผมก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกันนะครับที่ห้องแชร์ห้องทำงานด้วยกันตอนที่เรียนปริญญาเอกอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่สกอตแลนด์นะครับแล้วก็จะมาพูดตามหัวข้อที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับในวันนี้ว่าเป็นหัวข้อการนำตัวนะครับคนที่ทำงานให้กับองค์กรที่ไม่ใช่องค์กรของรัฐนะครับกลับมาดำเนินคดีในประเทศตัวเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นยังไงทำไมเราถึงจะต้องมีการนำตัวของคนเหล่านี้กลับมาดำเนินคดีในประเทศต้นทางเองทำไมเราไม่ปล่อยให้ดำเนินคดีในประเทศที่เขากระทำความผิด Miko please move on Thanks, Dr. Nat. So the purpose of my presentation is to evaluate the extent to which extraterritorial jurisdiction is a feasible route to enact NGO accountability, particularly in the area of criminal law to prosecute NGO workers overseas. But I will also consider the applicability of extraterritorial jurisdiction under tort law framework, because these are two faces of the same coin when it comes to promoting NGO accountability. Then I will also look at the legal and practical challenges arising from the exercise of extraterritorial jurisdiction as an accountability tool. And what I will argue is that extraterritorial jurisdiction is an invaluable tool to promote some aspects of NGO accountability and some important dimensions of it, but is not exempted from challenges, and therefore it should be complemented with other forms of regulatory interventions and accountability. Before I get to the bulk of my speech, I would like to clarify some key concepts and provide background information on my chosen topic, specifically what I mean by NGO, why we are debating NGO accountability, and why we are considering extraterritorial jurisdiction as a route to promote NGO accountability. Now, NGO are non-profit, non-state, non-violent, and self-governing organizations located outside the state, the market, and the family, where people come together to promote shared ideas, values, and interests. And these include typically legally registered organizations, as well as informal associations without legal status. Now, a few examples include Amnesty International's, Oxfam, and the WWF. I'm pretty sure you're all familiar and you all have heard about these three organizations. NGOs are obviously important actors for the protection of human rights. They hold government accountable, business accountable, and they play a key role in the area of development and humanitarian, in the humanitarian sector as well, providing services to those. Now, in the past few years, there have been a number of calls for greater accountability of NGO due to a rise in scandals that have revealed problems in their accountability systems. For example, in 2018, Oxfam was accused of facilitating sexual abuse and sexual misconduct of earthquake survivors in Haiti. Or a year later, the WWF was accused of facilitating human rights violation of indigenous people living in Cameroon, particularly torture and evictions. And these scandals have essentially shown
how NGOs can fail to protect the people they work with and for. Now, regulating NGOs is very difficult. At the domestic level, more state regulation usually is not the solution because of the risk of restrictive actions by governments that want to silence NGOs for purely political reason. And at the international level, as we all know, international law is state-centric. NGOs don't possess legal personality like corporation, and consequently, they cannot be subject to the same accountability standards and mechanisms that exist for states, such as the international human rights law regime. This is why NGOs are under-regulated at the international level, as well as at the domestic level. And the reason why NGOs have been regulated mostly through self-regulation. But because of the scandals that have been happening in the past few years, self-regulation had lost credibility. And there is consensus between academics and policymakers that we should move on to a system of more robust regulation. And there have been a number of proposals in the past few years to increase NGO accountability, such as the establishment of an international ombudsman. But one of the routes that we can use, what I argue, is extraterritorial jurisdiction, which is the focus of today's seminar, which consists of holding an NGO accountable for misconduct perpetrated overseas in host country, using the law of the country where the NGO is registered or headquartered, home country, to operate internationally. So there is a growing attention towards and over extraterritorial jurisdiction as a means to deal with sexual abuse and sexual exploitation, as well as to deal with the injury of NGOs that operate in hostile environment overseas. I will examine some case law on the matter because there are a couple of landmark cases which deserve consideration. Now, before I get to a definition, a more comprehensive definition of what extraterritorial jurisdiction is, I will leave it to Dr. Nat for a brief summary. Thank you, Nat. Thank you Dr. Miko ครับก็ในภาพรวมนะครับก็ที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ก็จะเป็นการมาพูดคุยถึงความเป็นไปได้นะครับในการที่จะนำนะครับผู้กระทำผิดที่กระทำผิดในต่างแดนนะครับที่เป็น NGO เนี่ยในคดีอาญาเนี่ยนะกลับมารับโทษนะครับที่ในประเทศที่เป็นต้นทางของเขานะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมีการพูดถึงในส่วนของทั้งในส่วนของกฎหมายอาญานะครับซึ่งเป็นความรับผิดที่เป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของความรับผิดในทางละเมิดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีส่วนร่วมในไม่ใช่เฉพาะส่วนตัวและในส่วนของ organization นะในส่วนขององค์กรที่นะครับเป็นต้นสังกัดของคนที่เป็น NGO เนี่ยก็จะต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับอันนี้นะแล้วถามว่าทำไมเราจะต้องมีอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า NGO เนี่ยนะคือทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่า NGO มีเขาเรียกอะไรลักษณะยังไงใช่ไหมครับก็คือเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรไม่ใช่องค์กรของรัฐนะครับไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับเป็นองค์กรที่สามารถที่จะมีการบริหารจัดการด้วยตัวเองได้นะครับอย่างตัวอย่างที่ทางท่านอาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็WWF หลายท่านคงเคยเห็นนะครับที่เป็นองค์กรเกี่ยวกับพวกสัตว์ป่าใช่ไหมครับที่เป็นหมีแพนด้านั่นนะครับนะหรือ Amnesty International ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือจะดำเนินกิจการในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็หรือองค์กรออกแฟมใช่ไหมครับที่หลายท่านก็เคยเห็นแล้วว่าเป็นองค์กรที่รณรงค์นะฮะของประชาชนในเรื่องความให้คนในสังคมเนี่ยพ้นจากความยากจนนะพวกนี้ก็จะเป็น เป็นตัวอย่างของ NGO ตามความหมายที่อาจารย์ท่านบอกนะครับคราวนี้องค์กรเอกชนพวกนี้มันมีหน้าที่ยังไงจริงๆแล้วเขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนใช่ไหมครับจะทำให้สังคมเนี่ยนะ
สงบสุขใช่ไหมฮะหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในด้านต่างๆที่เขาโฟกัสอยู่นะครับแต่คราวเนี้ย ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับว่า NGO เองเนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยจะเป็น จะต้องเป็นไปทำสิ่งที่ไม่แสวงหากำไรที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลายกรณีเหมือนกันที่นะองค์กรเอกชนเหล่านี้นะได้ไปทำเรื่องที่มันเสื่อมเสียนะครับโดยเฉพาะในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์ท่านเสนอมาก็คือมันลักษณะของการควบคุมนะองค์กรเอกชนต่างๆเหล่านี้ NGO ที่บอกมาเนี่ยในประเทศต่างๆเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่เพราะปกติเนี่ยเขาจะให้ก็คือขึ้นทะเบียนกับทางรัฐนะแต่การควบคุมดูแลเนี่ยก็ไม่ได้มีความเข้มงวดอะไรเพราะว่าถ้าเข้มงวดมากเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศตะวันตกนะครับก็จะทำให้ตัวรัฐบาลเนี่ยจะถูกมองว่าไปจำกัดในเรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิในการที่จะรวมกลุ่มกันถูกไหมครับนะแต่ถ้า ก็เลยทำให้เกิดช่องว่างขึ้นเพราะฉะนั้นองค์กรเอกชนเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาก็จะดำเนินการโดยการควบคุมกันเองที่เราเรียกว่า self regulation นะครับก็คือการควบคุมนะครับดูแลจัดการกันเองภายในองค์กรนะคราวนี้มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าในทางระดับชาติเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องว่ากฎหมายที่ควบคุมเนี่ยไม่ได้เข้มงวดพอนะครับและในระดับนานาชาติก็มีปัญหาอีกเพราะว่าระดับนานาชาติเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยมันไปโฟกัสอยู่ที่ตัวรัฐตัวสเตทนะอันนี้มันไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นไอ้กลไกหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยพร้อมที่จะมานะครับดีลจัดการกับตัวองค์กรเจ้าหน้าที่ขององค์กรเหล่านี้เวลาที่ไปทำอะไรที่เป็นความผิดต่างแดนนะครับซึ่งนะทางอาจารย์ก็เลยเสนอว่านะครับเพราะฉะนั้นให้ลองขยายนะครับนะอันนี้อาจารย์ปิติเสริมผมได้นะ extraterritorial jurisdiction เราจะใช้คำภาษาไทยว่าไงครับอาจารย์ปิติอยู่ไหมครับอยู่ครับครับเราจะใช้คำภาษาไทยว่าอะไรกันดีก็เราอาจจะบอกว่าเป็นการขยายไหมเขตอำนาจรัฐนะเป็นขยายเราน่าจะในการดำเนินคดีเนาะ jurisdiction นะถ้าในสายตาของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเราจะใช้คำว่า jurisdiction ในการดูว่ามันเป็นหลักอะไรถูกไหมฮะเป็นหลักพื้นที่เป็นหลักบุคคลอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็คือการที่กฎหมายเขตอำนาจรัฐของรัฐหนึ่งเนี่ยนะฮะถูกใช้ออกไปนอกเขตพรมแดนอาจจะไปที่ตัวบุคคลซึ่งเป็นคนชาติของรัฐนั้นหรือที่ตั้งสถานประกอบการของนิติบุคคลคือมันไปไกลกว่าดินแดนที่รัฐนั้นตั้งอยู่ครับผมในความเห็นผมเนี่ยเราอาจจะพูดที่โฟกัสที่คำว่า jurisdiction ฮะคือการที่เราภาษาไทยผมเข้าใจว่าใช้คำว่าเขตอำนาจรัฐฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการ ขยายเขตอำนาจรัฐพิเศษออกไปเนอะโดยสติ๊กอยู่กับที่ตัวบุคคลคนนั้นนะหรือตัวองค์กรนะที่จดทะเบียนอยู่ในรัฐนั้นใช่ไหมครับว่าถ้าพวกนี้มีจุดเกาะเกี่ยวอย่างเงี้ยจะให้สามารถที่จะนำพวกนี้กลับมาดำเนินคดีอาญาหรือคดีแพ่งนะในความผิดที่เขาไปกระทำนอกเขตดินแดนของตัวเองได้นะครับเข้าใจว่าถ้าเป็น private international law เนี่ยเราจะใช้คำว่า connecting point ใช่ไหมคือจุดเกาะเกี่ยวนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่ NGO ที่ทางอาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับแล้วก็หาประโยชน์โดยมิชอบเนี่ยเข้ากับให้กับตัวเองเนี่ยในพวก NGO ที่ได้ไปทำงานต่างแดนเนี่ยครับจะมีนะของตะวันตกเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องการหาประโยชน์ใส่ตัวกับเรื่องการไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะได้ดูตัวอย่างที่อาจารย์ท่านจะยกให้ดูนะครับ and Dr. Piti do you have anything to share with us Yes, I've got one question for Nico. I think you made it very clear that when it comes to NGO, it is not a subject of law under the eyes of international law. Correct? It got to be the state, right, who is subject to the international law. Yes. I totally agree with that because that comes in different level of accountability standard and how you apply the accountability framework. One question,
when it comes to collective action, Nico, if we compare NGO with a formal corporate entity, I think when it comes to a company, it is more structured. It is more organized, correct? You have director, you have employee, you have board. The structure is very clear. So it is not that difficult to determine who shall be responsible for whose action. Correct? Because you are well organized. Right? Having that in mind, compared with the NGO organization, right? NGO structure, which can be loosely associated. You don't have, sometimes you don't have formal arrangement, right? Sometimes you just coming together, want to do something good together. You don't have article of association. You don't have formal legal arrangement or contract arrangement. Combining them together. So I think a critical question is that under the situation, okay, and you want to help someone liable because you talk about criminal liability and also civil liability. Will this informal arrangement affect how will you analyze liability of each individual involving or working for an NGO? So what do you think about this? Okay, thanks for the question, Dr. Pidi. First thing, international law, all very good. Both NGOs and corporations are non-state actors, meaning that they both lack of legal personality, and that's one level. However, we do have a number of initiatives that exist at the international level to regulate businesses. Although they are not legally binding, there are rules. Think about the UN guiding principle on business and human rights. Exactly. The UNGP or the OECD guidelines for multinational enterprise. There's nothing like that for NGO, nothing. So there's no framework, and that's one problem. I agree with you that businesses are largely, generally speaking, more structured than NGOs, but even arguing that some NGOs are more structured and more formal than some businesses is also correct. If you think about big organizations like Oxfam or Amnesty International, they have very clear structure. You know who the director is, you know who the employees are, the different branches, they have an article of association, etc., etc. But I agree with you that there is an ocean of organizations that operate informally, that they are not even legally registered. And some of them might operate through partnership as well, right? So it would be hard to establish the level of responsibility when it comes to partnerships. So two NGO merging together or working together in a refugee camp with both employee, but the same level of informality could be found in some businesses. Think about family businesses, for example, when it comes to financial liability, right? So I think it's a good comparison, a good parallelism, this idea of formality and informality, but it could be found in both areas, so business and non-profit. I see. So we can say that it is something de facto, not de jure. That must be determined in the end, on a case by case basis. But I would agree with that. I would agree with that. Okay, let me totally agree. Summarize it very quickly, and then we move on to the next slide. Okay? ก็คือผมเนี่ยตั้งคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราเทียบเนี่ย corporate entity นะครับพวกบริษัทเนี่ยกับ NGO เนี่ยมันมีความต่างกันชัดเจนในความหมายทั่วๆไปนะครับเพราะว่าพอคุณเป็นบริษัทเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างองค์กรถูกไหมฮะที่มีความชัดเจนใครเป็นกรรมการใครเป็นลูกจ้างมีการตั้งบริษัทมีบอร์ดชัดเจนเนี่ยดังนั้นเนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบของคนแต่ละคนหรือการที่คนคนหนึ่งทำเนี่ย
และอีกคนหนึ่งต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นหน่วยเหนือของเขาเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างที่ชัดเจนถูกไหมฮะอย่างไรก็ดีเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยสำหรับ NGO เนี่ยมันเป็นไปได้นะฮะที่มันไม่ได้มีการจัดการองค์กรที่ชัดเจนเหมือนบริษัทผมก็เลยตั้งคำถามให้อาจารย์นิโก้เขาว่าถ้าเกิดว่าคุณจะให้มันมีความรับผิดแทนกันน่ะหรือว่าการที่คนคนหนึ่งกระทำการและ NGO ต้องรับผิดหรือไม่เนี่ยในฐานะนิติบุคคลนะครับมันก็เลยต่างอาจารย์เขาก็เห็นด้วยนะครับว่าโครงสร้างของ NGO เนี่ยมันอาจจะต่างกับ corporate ได้อย่างไรก็ดีเนี่ยอาจารย์เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันก็อาจจะมี NGO นะครับที่มีการจัดโครงสร้างองค์กรแน่นหนาเป็นไปได้เหมือนกันแต่ไอลักษณะของความที่รวมตัวกันหลวมๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นองค์กรที่ชัดเจนแน่นอนว่ามันจะกระทบนะฮะต่อการวินิจฉัยความรับผิดผมเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านอาจจะได้ฟังต่อไปอะว่าถ้า NGO ใช่ไหมฮะองค์กรเรามองเขาเป็นองค์กรอันนี้หนึ่ง dimension ตัวพนักงานหรือคนที่ปฏิบัติงานที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ปฏิบัติงานในนาม on behalf of that NGO เขากระทำความผิดแล้วไอ้ตัว NGO จะต้องซวยด้วยหรือเปล่า NGO ในฐานะองค์กรอันนี้คือประเด็นที่ผมตั้งคำถามไว้นะครับซึ่งผมคิดว่าแฟกต์เนี้ยน่าจะทำให้การวิเคราะห์ทางกฎหมายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปว่าเป็นการรับผิดเนี่ยในระดับเลเวลที่ตัวคนหรือเป็นการรับผิดที่คนเนี่ย lead ไปสู่ตัวองค์กรหรือต้องรับร่วมกันหมดเลยคนที่เป็นผู้บริหารองค์กรด้วยนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันนะครับแล้วก็ดูกันเป็น case by case basis ดูกันเป็นตามข้อเท็จจริงไปครับอาจารย์ธนเทพมีอะไรเสริมไหมครับก่อนที่เราจะไปต่อที่สไลด์ถัดไปครับผมครับผมว่าเดี๋ยวรอให้อาจารย์ท่านมาเสนออีกทีเนาะอันนี้เราได้ทิ้งประเด็นไว้ก่อนแล้วนะครับว่าไอ้โครงสร้างเนี่ยมันจะมีผลต่อเป็นข้อต่อสู้ได้ไหมนะว่ามันมีโครงสร้างที่มันลักษณะไม่ชัดเจนเนี่ยนะมันจะเป็นข้อดีหรือข้อที่ทำให้เขาจะต้องเกิดปัญหานะครับเดี๋ยวยังไงลองให้อาจารย์เขานำเสนอข้อเท็จจริงต่ออีกนิดนึงนะครับ Okay, Nico, you may continue, please. Thank you both. So, extraterritorial jurisdiction refers to the ability of a state to exercise a jurisdiction over actors, properties, and acts beyond the borders defined by the principle of territorial jurisdiction. The growth of private entities operating across borders, the globalization of financial services, technological developments, and the emergence of transnational crimes are all factors that have contributed to the increased usage of extraterritorial jurisdiction. Through ATJ, extraterritorial jurisdiction, criminal court began prosecuting offenses perpetrated by nationals overseas or criminal gangs operating transnationally. Think about sex tourism, drug trafficking, or terrorist activities. These are all examples in that regard. Similarly, civil courts have become forums for solving disputes with a foreign element, including civil claims related to tort liability arising from negligence or breaches of international legal norms, specifically human rights. Usually, the 1789 Alien Torts Claim Act from the US is often cited as an example of extraterritorial jurisdiction because it has been allowing federal courts in the US to have original jurisdiction of any civil action by an alien for a tort only committed in violation of the law of the nations or a treaty of the United States. Yet, the US Supreme Court has significantly restricted in the past few years the usage of these acts to hold, for example, corporations accountable. But in the UK, what we are experiencing is an opposite trend. So extraterritorial jurisdiction is being increasingly relied upon to hold corporations, British corporations, accountable for misconducts occurring overseas, especially in Nigeria.
there have been a couple of cases filed against Shell, which is a British company before UK courts. Now, extraterritorial jurisdiction has not been used against NGO as much as in the case of corporations, but there are good reasons to believe that this is a good route to enact NGO accountability. The first reason is that many NGOs are registered in Western countries, so the home state, and operate internationally in several host states where the judiciary system is often unwilling to deliver justice for victims. This unwillingness might be because the local community is heavily dependent on the service of the NGO, and any judicial action against the NGO at the local level could ruin the state-NGO relationship, thus compromising the service delivery. For example, in Bangladesh, we have thousands of NGOs that operate as a sort of parallel government, and they invest more money in development activity than the state does, just to give you an indication of how powerful they are in certain contexts. The second reason is that the host state might be unable to deliver justice to the victim of NGOs abuse because the state machinery has collapsed, including the judiciary system, as a result of an internal conflict or a natural disaster. So NGO usually operate in those scenarios and are specialized in disaster management. And thirdly, there's room to argue that some host states might be better equipped than the host state in providing victims of a wide range of judicial and non-judicial remedies. Therefore, it makes sense to consider extraterritorial jurisdiction as an avenue to enact NGO accountability. Thanks, Nat. Thanks, Miko ครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับในส่วนนี้ก็หลังจากที่เราได้พูดคุยกันมานะครับในเบื้องต้นอันนี้เขาก็มาอธิบายว่านะทำไมจะต้องมีการขยายนะครับอำนาจในการลงโทษเนี่ยออกไปอีกนะครับนะจากขอบที่ปกติก็ทำผิดที่รัฐไหนก็รับผิดที่ดินแดนรัฐนั้นใช่ไหมครับทำไมจะต้องมานะครับถึงมีการที่จะขยายว่าให้รัฐที่เป็นต้นทางของ NGO เนี่ยนะสามารถที่จะลงโทษNGO ที่ไปกระทำผิดได้นะครับเขาก็บอกว่ามีหลายเหตุผลเลยครับที่จะทำไมถึงจะต้องขยายออกไปเพราะว่าจริงๆในหลักเนี่ยมันก็ไม่ใช่หลักใหม่นะครับเขาบอกนะครับทางอาจารย์เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่หลักที่ใหม่อะไรมันก็มีอยู่แล้วนะครับใช้ในหลายกรณีเหมือนกันนะครับกรณีที่เป็นคนสัญชาตินั้นนะครับที่ไปกระทำผิดในต่างแดนนะครับก็เป็นประเทศต้นทางก็มีอำนาจนะฮะที่สามารถที่จะลงโทษได้นะครับถ้าได้ระบุไว้ในกฎหมายว่าการกระทำใดที่เป็นความผิดแม้จะนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็สามารถให้กลับมารับผิดได้นะครับหรือว่ากรณีที่เป็นความผิดที่เป็นพวกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นไปตามอนุสัญญานะครับว่าแม้จะไปกระทำผิดนะนอกราชอาณาจักรแต่ว่าก็สามารถที่จะให้ประเทศนะครับนั้นๆนะสามารถที่จะลงโทษนะความผิดที่มันมีการคาบเกี่ยวกันระหว่างประเทศได้เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่จะปราบปรามพวกองค์กรอะไรอย่างนี้นะแล้วทางอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆ ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1789 แล้วนะครับในสหรัฐอเมริกาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วเขาเรียก Alien Tort Claim Act นะครับก็คือเป็นการที่ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะมีอำนาจเหนือพลเมืองนะครับที่กระทำละเมิดนะนอกจากเขตในประเทศตัวเองนะครับก็มีการใช้มานานแล้วนะครับแต่ว่าในสหรัฐเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่านะมันก็ต้อง มีการใช้ไอ้กฎหมายตัวนี้น้อยลงในปีที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าเขาต้องการให้โจทย์เนี่ยนะต้องแสดงนะถึงแสดงการเชื่อมต่อที่นะเข้มแข็งนะครับว่านะมีส่วนที่เกี่ยวพันกับสหรัฐอย่างแน่นหนาเนี่ยถึงจะศาลสหรัฐถึงจะยอม
นะพิจารณาคดีพวกนี้ซึ่งต่างจากในทางสหราชอาณาจักรนะครับในทางอังกฤษเนี่ยที่มีเคสเหล่านี้เพิ่มขึ้นในกรณีที่มีการดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติอังกฤษนะครับที่มีเรียกอะไรสำนักงานใหญ่อยู่ที่สหราชอาณาจักรนะครับที่ได้ไปกระทำความผิดละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรในต่างแดนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไอ้ตัวการขยายเขตอำนาจอันนี้ก็ออกไปเนี่ยจะทำให้เป็นการช่วยให้ NGO เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับเหมือนกับในเคสของบริษัทข้ามชาติเราเนี่ยนะครับที่สามารถถูกกลับมาดำเนินคดีในประเทศตัวเองได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่านะกรณีเช่นนี้นะครับอาจารย์แกก็บอกไว้3 อันนะครับว่าเหตุผลที่ในการนำ NGO กลับมาดำเนินคดีในประเทศตัวเองเนี่ยจะมีข้อดีก็คือนะอย่างแรกเลยก็คือนะ NGO พวกนี้นะครับเขาขึ้นทะเบียนส่วนใหญ่จะขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมายในประเทศตะวันตกนะครับแล้วก็มีระบบกฎหมายที่นะพวกนี้จะขึ้นทะเบียนในประเทศตัวเองนะครับแล้วก็ไปดำเนินการนะครับนะไปรันเขาเรียกอะไรกิจกรรมเนี่ยในประเทศอื่นซึ่งบางทีเนี่ยกฎหมายในประเทศที่เขาไปเขาเรียกอะไรดำเนินกิจการเนี่ยมันไม่ได้เอื้อนะฮะต่อการที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับเหยื่อเท่ากับในประเทศที่เป็นต้นทางนะครับหรืออย่างที่2นะตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างที่2เนี่ยบางที NGO บางทีเนี่ยไปมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลนะฮะในประเทศที่เขาได้ดำเนินการไปลงซิลเนี่ยนะเช่นประเทศอาจารย์ยกตัวอย่างนะอย่างบังคลาเทศอย่างเงี้ยนะครับก็นะแม้จะมี NGO กระทำความผิดอะไรเงี้ยรัฐบาลก็ทางปลายทางเนี่ยก็ไม่อยากจะดำเนินคดีเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมองว่าประเทศเราเนี่ยนะได้รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยเนี่ยมาจากความช่วยเหลือจาก NGO ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็เลยมองเรื่องเงินช่วยเหลือเนี่ยเป็นหลักมากกว่าที่จะไปมองถึงเรื่องการอำนวยความยุติธรรมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ประเทศต้นทางเนี่ยนะเขาจะมีนะมาตรการในทางกฎหมายที่ดีกว่าเอื้อในการอำนวยความยุติธรรมนะได้มากกว่าในประเทศที่เป็นประเทศที่เขาไปดำเนินการเพราะบางทีประเทศที่ไปดำเนินกิจการอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ภัยพิบัตินะครับหรือว่าบางทีมันเป็นรัฐที่นะมีความไม่แน่นอนเช่นเป็นรัฐที่ล้มเหลวไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะระบบยุติธรรมหรือว่านะระบบการเมืองต่างๆอะไรเงี้ยมันเฟลไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะไปหวังให้ประเทศปลายทางดำเนินคดีกับนะบุคคลเหล่านี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับอาจารย์ปิติมีอะไรเสริมไหมครับ Yes, I've got quite many things to talk about. Nico, one question because you interestingly mentioned the Alien Torture Act. I think Nat or you mentioned it. I came across the case. I'm not sure whether there's something of your interest. It is about oil company violating human rights in Myanmar. Right. Let's say an American oil company seriously infringe human rights of the Burmese many years ago, right? I'm not sure whether I'm pretty sure you are aware of this case, right? Yeah. So I just want to jump in and want the audience to get to know the okay. of the story that, hey, if an American oil company in laying down pipeline or somehow developing oil infrastructure and that action violate human rights of the local people, Yes. the military government had no interest prosecuting them in that jurisdiction. That it was possible that because the oil company gave them money already, right? So Yes. the local law didn't work. That's why you need a better or a more robust litigation in the US, correct? To provide justice to the party. Can you elaborate on that?
Yeah, I agree with what you say, that probably in that case, the case you mentioned, which I'm not familiar with, but I'm more familiar with the US case law. Probably the local courts in Myanmar were providing justice to the victim, as opposed to the alien torts claimant, because what happened is that in 2013, the US Supreme Court restricted significantly the scope and the application of this act with the Kiobel case. So for decades, if not for centuries, people that have been suffering human rights violation anywhere in the world were knocking at the door of US courts saying, give me justice, okay? And they were relying upon this act. But in 2013, with the Kiobel case, the US Supreme Court say, essentially, game over. You need to establish a strong nexus to the US to come here, okay? In order to invoke this act and get compensation. So the plaintiff needs to demonstrate this nexus, and it's very challenging. Many cases have been dismissed since 2013 onwards. What is interesting, however, is that and I say that in my talk earlier on, in the UK, we are experiencing an opposite trend. Now, extraterritorial jurisdiction under the doctrine of the duty of care, so tort law framework, is being relied upon significantly to litigate cases against British company operating overseas. From the UK president, duty of care can be used to making point. There have been, I can mention a few cases. The most important one was the Vedanta case in 2019, Shell in Nigeria, but there have been other cases since then that have confirmed this expansive approach, allowing extraterritorial jurisdiction to be exercised. I see. Let me summarize it, because I think go ahead. We are now quite deep. I think we are now quite technical. Yeah, it's very yeah, okay. ทุกท่านครับ ก็คือผมเนี่ยตั้งคำถามเนาะว่าในเรื่องจริงๆที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยผมเคยเห็นเคสที่บริษัทน้ำมันเนี่ยที่จดทะเบียนในสหรัฐนะครับเขาไปประกอบการที่เมียนมาแล้วเขาเนี่ยไปละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เมียนมานะครับมีผู้เสียหายแต่ว่ารัฐบาลเมียนมาในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้ใส่ใจที่จะดำเนินคดีกับบริษัทน้ำมันอันนี้นะครับนั่นหมายความว่าระบบยุติธรรมท้องถิ่นณสถานที่ที่อินเวสเตอร์คนนี้เขาประกอบการเนี่ยระบบกฎหมายมันไม่คุ้มครองคนมันก็เลยเป็นเหตุให้คนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาต้องไปหาความยุติธรรมเนี่ยที่กฎหมายบ้านเกิดของบริษัทน้ำมันก็คือไปสหรัฐผมก็เลยจั่วเรื่องอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะจริงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 นะครับถ้าผมผิดตรงไหนพี่นัทเติมได้เลยนะฮะสหรัฐเนี่ยก็เริ่มเคร่งครัดขึ้นไม่งั้นเนี่ยใครๆที่มีปัญหากับรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยก็วิ่งไปหารัฐบาลไปหาศาลอเมริกาหมดมันก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่ามันก็จะกลายเป็นการไปแทรกแซงกิจการภายในของรัฐนั้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกับตรงกันข้ามที่ UK เนี่ยเขาใช้หลักการอันนี้ฮะในการที่จะบอกว่าอาจจะเป็นบริษัทที่มีความเชื่อมต่อกับสหราชอาณาจักรนะไปทำความผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ยนอกสหราชอาณาจักรแต่จะถูกดำเนินคดีได้ที่สหราชอาณาจักรเขาใช้หลัก duty of care คำว่า duty of care ในที่นี้นะครับผมเข้าใจว่าถ้าเราแปลเป็นไทยเนี่ยเราจะแปลว่าหน้าที่ในการใช้ความระมัดระวังหรือระดับในการใช้ความระมัดระวังของบริษัทถ้าคุณตกเกณฑ์ในการใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วมันมีความเชื่อมต่อเชื่อมโยงชัดเจนว่าเนี่ยคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรัฐสหราชอาณาจักรนะฮะดังนี้เนี่ยศาลของสหราชอาณาจักรเนี่ยจะสามารถดำเนินคดีกับการกระทำความผิดที่เกิดนอกสหราชอาณาจักรได้นะครับอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตสวิตช์กลับไปนิดเดียวนิโค so we can say that actually there are pros and cons right for extraterritorial effect litigation. On the one hand, you may broadly
somehow secure justice. But on the other hand, it can be burden of the court as well. So there's a pros and cons. Yeah, For yeah, I agree. extraterritorial, right? Yeah, and that's it's a heavy burden, and it's probably one of the challenges which I will cover later in the talk. So there are challenges, obviously. Yeah. Good. So I think that is also a good starting point. So let the floor back. I'm gonna hand the floor back to you, Nico. Okay, good. Okay. Continue. Okay, cheers, Speedy. Thanks. Now, in most domestic legal system, criminal liability rests on the individual who allegedly perpetrated an offense and cannot be ascribed to a collective legal entity such as an NGO. Even in international law, criminal liability is individual and not collective, and this explains why, for example, the jurisdiction of the ICC, the International Criminal Court, is limited to individual perpetrators. Moreover, as we know, criminal jurisdiction depends on the location of perpetration, that is the state whose territory the offense was perpetrated. Accordingly, as a matter of territorial jurisdiction, offenses perpetrated by NGO staff overseas should be prosecuted by the host country under their domestic criminal law. NGOs staff members are subjected to the criminal jurisdiction of the host state, and they do not benefit from legal immunity from national court, which is instead granted to UN personnel. Still, staff members of NGO may be immune in practice because of the inability of the host state to prosecute individuals involved in humanitarian or development assistance. NGOs are also part of the problem, though. It's not just the host state, because they often fail to report the potential crime of the staff members to the local authority, leading therefore to impunity and to weak vetting process, often resulting with individual perpetrators leaving the NGO and going to work for another NGO. Consequently, extraterritorial jurisdiction could reduce impunity by allowing the state authorities of the home state, to prosecute crime perpetrated overseas. However, the exercise of extraterritorial jurisdiction depends on several factors. For example, the prosecution of sexual abuse and sexual exploitation depends on the nature of the allegation, as well as whether the law of the host state allowed for extraterritorial jurisdictions of the same offense. Because in some jurisdiction, for example, extraterritorial jurisdiction applies only to those cases where the sexual abuse involved children as victims, so underage people. Nat, you can go ahead. Thank you. Okay, thank you. ครับก็ตามสไลด์นี้นะครับก็พูดถึงเข้ามาสู่ความรับผิดทางอาญาแล้วนะครับที่ขยายขอบเขตออกไปนะครับอาจารย์เขาก็บอกว่าเหมือนกันทุกประเทศนะครับนะคดีอาญาความรับผิดทางอาญาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพราะฉะนั้นก็เวลาทำอะไรไปเนี่ยมันก็จะไม่มีผลใช่ไหมครับมันก็จะมีผลเฉพาะตัวคนที่ทำไม่ได้มีผลมาถึงไอ้ตัวองค์กรนะฮะที่คนนี้สังกัดอยู่ครับก็เป็นหลักสากลทั่วไปแม้กระทั่งพวกศาลนะครับอาญาระหว่างประเทศอะไรก็นะไม่ไปมีลักษณะที่เป็นการไปเหมารวมทั้งหมดว่านะคณะบุคคลไหนไปกระทำความผิด อาญานะครับก็ใช้เฉพาะว่าคนใดกระทำก็นะครับเอาผิดเฉพาะคนคนนั้นนะเพราะฉะนั้น โดยหลักการแล้วก็บอกว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยการกระทำความผิดมันเกิดที่ดินแดนไหนนะครับตัว เจ้าของดินแดนนั้นเขาก็มีอำนาจในการที่จะลงโทษนะครับเป็นไปตามหลักดินแดนในเรื่องกฎหมายอาญาเลยนะครับแต่ว่า บางทีเนี่ยนะผลที่
ผลที่เราอย่างที่เราได้คุยไปแล้วครับนะในบางรัฐเนี่ยนะมันไม่ได้มีความพร้อมที่จะลงโทษนะครับคนที่นะ NGO ที่ไปกระทำความผิดในรัฐนั้นด้วยเหตุผลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องการมีอำนาจเหนือขององค์กรนั้นต่อรัฐนั้นนะครับรัฐบาลของประเทศที่เขาไปกระทำความผิดเนี่ยนะครับเพราะโดยหลักแล้วจริงๆเนี่ยนะ NGO ทำผิดในประเทศไหนเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของอาจารย์บอกว่าคนที่มันจะได้รับนะความคุ้มกันตามกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาตินะครับหรือกองกำลังรักษาสันติภาพเท่านั้นนะที่จะได้รับนะเอกสิทธิ์ความคุ้มกันเนี่ยที่จะไม่ถูกดำเนินคดีในประเทศที่ตัวเองกระทำความผิดนะแต่ NGO ไม่ใช่ NGO ต้องรับผิดนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วนะครับมันมีสาเหตุมีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยที่ทำให้ NGO เนี่ยมันอาจจะหลุดพ้นจากการดำเนินคดีในประเทศที่เขากระทำความผิดมาได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ย นะ NGO เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะว่าบ่อยครั้งเลยที่ NGO เนี่ยนะไม่ได้มีการรายงานนะครับไม่ได้มีการรายงานว่าไอ้ตัวทีมงานของเขาเนี่ยนะครับที่ไปปฏิบัติงานเนี่ยนะได้กระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คนที่กระทำความผิดเนี่ยมันอาจจะรอดพ้นจากการกระทำความผิดในประเทศนั้นได้แล้วก็อาจจะย้ายไปทำงานที่ NGO อื่นนะครับเพราะฉะนั้นในหลักการขยายขอบเขตของความรับผิดทางอาญาเนี่ยให้สามารถเอาผิดกับคนพวกนี้ได้เนี่ยในประเทศต้นทางเนี่ยก็ถือว่านะจะช่วยแก้ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับนะประเทศที่ถูกกระทำความผิดได้อย่างน้อยก็ให้คนพวกนี้ได้รับโทษนะครับตอนนี้มันก็จะมีปัญหาอีกว่านะบางตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าในกรณีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายของนะประเทศที่เป็น มันจะมีปัญหาว่ากฎหมายของประเทศที่เป็นต้นทางกับปลายทางเนี่ยนะมันเหมือนกันไหมเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยนะถ้าจะลงโทษความผิดเกี่ยวกับเพศที่ประเทศต้นทางได้เนี่ยนะครับมันจำกัดเฉพาะกรณีที่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับบุคคลที่อายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดนะถ้าเป็นกรณีที่ล่วงละเมิดทางเพศนะกฎหมายทั่วไปนะครับล่วงละเมิดทางเพศในกฎหมายคนที่อายุเกินจะไม่ใช่เด็กแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาว่าในบางประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะไปลงโทษที่ประเทศต้นทางได้นะครับอาจารย์ปิติมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ Yes. May I change my law a little bit? I want to counter argue. So let's have a fruitful discussion. All right. Very interesting presentation. But let me try to be someone who got prosecuted. Okay, I'm gonna put on their shoes and try to counter argue with you. I think criminal liability in several jurisdictions are different. All right. For example, in the UK, I'm not an expert in the area, but they focus on something called mens rea, right? But in Germany, maybe you talk about Rechtsgut. In France, you talk about some other things. But generally speaking, we got this principle. So it is nullum crimen sine lege, right? So you must be somehow, you can only be punished if the law of that country says that your conduct is wrong, is criminalized. So how's about this? If we start to prosecute an action that is not criminalized in that country, will that cause, let's say, for example, human rights problem? Will that cause Rechtsstaat issue when the system is being abused by something uncertain? Because we're talking about criminal liability and it cannot be uncertain. It must be certain. Yeah. So what do you think about it? Yeah. Nulla crimen sine lege. Thanks for the question, Pete, and the counter argument. It's quite a good one. Nulla crimen sine lege is the same principle that we apply in Italian law. It's about the certainty of the crime and the punishment. It's a guarantee for
it's within the system of the entitlement yeah, like and due guarantees process of for law. the of the right to a fair trial granted to the person who is being accused or prosecute for a crime. When it comes to extraterritorial jurisdiction, in this case, what we are talking about is often either transnational crimes or crimes that are recognized as such by in both jurisdictions, right? That's a condition to have the exercise of the extraterritorial jurisdiction by the home state, or in other cases, it could be transnational financial crime or piracy, right? And I think in these cases, while the boundaries, the jurisdictional boundaries are unclear, people know, right, that they amount to crimes. Yes. The problem is about establishing the jurisdictional boundaries, so the procedural rules, rather than the substantive one, and say, hang on a minute, is it I don't know, Thailand or Italy that should prosecute that? And I see, this uncertainty in claiming the competence over a case, which could also create a conflict between the two nations, right? At the same times, if Italy prosecute a crime over which Thailand should have a say, then you can have even a diplomatic incident between the two countries. Okay, let me summarize it in Thai very quickly and then we move on, all right? Yeah. ก็คือผมเนี่ยได้พยายามตั้งข้อโต้แย้งนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราให้มีการดำเนินคดีได้แบบที่อาจารย์เขาเสนอเนี่ยนะครับมันก็แปลว่ามันจะมีโอกาสที่การกระทำเนี่ยที่มันไม่ได้เป็นความผิดณดินแดนที่มันถูกกระทำลงเนี่ยมันถูกดำเนินคดีได้ผมก็เลยคิดว่าเราควรจะตั้งประเด็นว่าอย่างนี้มันขัดกับหลักพื้นฐานทางอาญาหรือเปล่านะครับที่หลักพื้นฐานทางอาญาคือมันต้องมีกฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นความผิดคุณถึงจะมีการลงโทษการกระทำนั้นได้ใช่ไหมฮะแล้วในเมื่อมันเป็นโทษอาญาเนี่ยมันก็จะต้องมีความชัดเจนแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยลองถามดูนะอาจารย์เขาก็บอกว่ามันก็จริงนะฮะไอ้หลักการที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็ใช้กันอยู่ทั่วโลกนะฮะไอ้หลักการไม่มีกฎหมายไม่มีโทษอะไรเนี่ยนะฮะทางอาญาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยณเวลาที่ดินแดนเนี่ยถ้าดินแดนมันชัดเจนมันก็เคลียร์เพราะการกระทำของเราย่อมรู้ว่าเรากำลังทำอะไรไม่ทำอะไรผิดไม่ผิดในดินแดนใดไม่ใดถูกไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยภาพมันความเป็นดินแดนมันเบลอมันเป็น global นะฮะมันอาจจะมองโลกเนี่ยเป็นกลมๆเดียวซึ่งถ้าเกิดภาพมันเป็นอย่างนั้นคือการกระทำเนี่ยมันเป็นการกระทำข้ามแดนดังนั้นเนี่ยวิธีคิดในทางอาญาเนี่ยมันก็ควรที่จะข้ามแดนได้ด้วยผมไม่แน่ใจว่าสรุปแบบนี้เนี่ยพอเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ธนเทพฮะครับผมว่าก็พอเห็นภาพนะจริงๆอย่างที่เราเรียนกันมาตั้งนานแล้วเนอะมันก็มีบางความผิดใช่ไหมที่ทุกชาติมันเห็นร่วมกันว่ามันเป็นความผิดแน่ๆเป็น universal นะใช่ไหมพวกอย่างที่อาจารย์เขายกตัวอย่างใช่ไหมครับนะพวก piracy อย่างเงี้ยนะพวกโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชัดเจนนะหรือว่าความผิดที่มันเป็นความผิดร้ายแรงเนี่ยนะแล้วก็มีเรื่องพวกตลาดหุ้นอะไรพวกเนี้ยนะใช่พวกฟรอดอะไรเงี้ยที่มันไหลเวียนกันไปทั่วโลกเลยโฟลไปโฟลมาอะไรเงี้ยหรือว่าพวกที่มันมีความผิดเนี่ยพวกฟอกเงินพวกอะไรที่มันมีอนุสัญญาระหว่างประเทศนะรองรับว่ามันควรจะมีความช่วยเหลือกันในทางอาญาได้เนี่ยผมว่าถ้าเราอาจจะต้องมาจัดหมวดหมู่ดูนะครับนะหลังจากนี้อาจจะดูหมวดหมู่ก็ได้ว่ามันโดยเฉพาะในส่วนของ NGO เนี่ยที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นยังไงอย่างเขาก็พูดมาเองว่าในเรื่องทางเพศเนี่ยบางทีมันบางประเทศก็บอกว่าลงโทษได้เฉพาะกรณีเป็น under age ใช่ไหมเป็นเด็กเป็นคนที่อายุน้อยแต่ถ้าเป็นเรื่องทางเพศนะไปล่วงละเมิดทางเพศในคนที่อายุเยอะแล้วบางทีทางต้นทางเขาก็ไม่รับในตัวนี้เหมือนกัน
นะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นน่าจะติดอนุสัญญาสิทธิเป็นใช่ไหมที่ทุกชาติต้องช่วยกันในการปราบปรามเรื่องพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นงั้นเราน่าจะดูเหมือนที่ลักษณะของการกระทำนั้นๆด้วยถูกไหมครับอาจารย์โอเคมันมีลักษณะของความเป็นยังไงอ่ะในความเป็นเขาเรียกอะไร เรื่อง universal หรือตอนหลัง global offense นะความผิดที่มันเป็นความผิดที่มันเป็นระดับสากลแล้วโหนี่น่าสนใจนะน่าจะเอาไปทำ น่าสนใจนะใคร วิจัยได้นะ ถ้าท่านใดสนใจนี่ งานนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเอาต์พุตของงานเราว่าอยากให้ท่านฟังแล้วเนี่ยไปกระตุ้นตอบในการอยากทำวิจัยเผื่อท่านใดยังไม่มีหัวข้อนะครับน่าสนใจครับโอเคครับมาได้นะครับถ้ามีคำถามอะไรนะเดี๋ยวผมจะถามยินดีนะฮะยินดีนะวิทยากรให้นะครับเย็นๆแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีแอคชั่นกันหน่อยจะดีไม่งั้นหลับแน่นอนนะครับผมไม่งั้นคุยกันอยู่3 คนนะครับนะโอเคครับโอเคครับ Nico could you please continue Yes, thank you guys. Right, let's take a look now to a case study. I mean, the difficulties that we just discussed in exercising extraterritorial jurisdiction to prosecute allegations of sexual abuse and sexual exploitation emerged in the Oxfam scandal in Haiti in 2018. The Oxfam scandal broke out because senior staff member of Oxfam in Haiti had allegedly paid earthquake survivor for sex in 2011, and the organization failed to report the incident to the local authorities. Now, when questions on the matter, the former chief executive of Oxfam, Barbara Stocking, declared that legal advice was taken within Haiti on whether prosecution was or was not illegal. Prosecution was not in itself a specific criminal offense in Haiti, and there's no evidence, as far as I'm aware, I'm quoting what Stocking is saying, that the use of prostitutes was a criminal offense in 2011 in Haiti. However, I should add that even if the use of Oxfam to report it to the local authority, Oxfam would have a duty of care to his employee, and reporting his own staff to the local authorities, something that on which Oxfam would have had to take specific legal advice and consider the crime had taken. Moreover, Andrew McLeod, who is the former chief of operations of the UN Emergency Coordination Center, noticed that if the victims were adults, perpetrators should be charged in front of the courts in Haiti because prosecution is illegal. If they were children, they should be charged in front of UK courts for breaking international sex tourism laws. And shortly after the eruptions of the Oxfam scandal, the then UK Secretary of State for International Development held a meeting with the National Crime Agency to explore the possibility of investigating potential sexual offenses committed by senior Oxfam GP staff in Haiti. The statutory inquiry launched by the Charity Commission for England and Wales into Oxfam highlighted that charity are expected to report suspicious criminal activity to overseas law enforcement authority. Regardless, there could still be occasion in which reporting might not be feasible, such as when the victim consent is legally required. Furthermore, the victim might not wish to report due to a lack of trust in the criminal justice system, or because there could be a real risk of harm for cultural reasons. For example, in a situation of pregnancy outside a marriage.
in a press release commenting on the outcome of the statutory inquiry launched by the Charity Commission of England and Wales, Oxfam clarified that they have referred information about the 2011 incident to the National Crime Agency in the UK, and that they have contacted the Haitian authority to assist with further investigations. I think you can go ahead before I move to the next slide, Dr. Net. Okay, we go. I will summarize this case. Thanks. Quite interesting ครับก็มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการขยายเขตอำนาจในการดำเนินคดีออกไปนะครับเป็นกรณีขององค์กร NGO ที่ชื่อ Oxfam นะครับเป็นองค์กรNGO ที่อยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับนะมีได้ไปกระทำความผิดนะครับในไฮติเนี่ยนะครับในประเทศไฮติเนี่ยก็คือตัวเจ้าหน้าที่นะครับตัวเจ้าหน้าที่ของ Oxfam เนี่ยนะก็ไปช่วยครับนะในปีไปช่วยนะครับในปี2011นะครับไปช่วยผู้เสียหายนะฮะในปี2011เนี่ยช่วยแผ่นดินไหวนะช่วยเขาเรียกอะไรภัยพิบัติแผ่นดินไหวแต่ว่าปรากฏว่าดันไปนะมีการไปซื้อบริการทางเพศนะครับในเฮตินะที่มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมานะครับว่านะมีการเขาเรียกอะไรสงสัยว่ากระทำความผิดครับนะใช้อำนาจหน้าที่ที่ตัวเองไปเนี่ยโดยไม่ชอบนะครับก็นอกจากนี้ตัวองค์กรเองเนี่ยนะก็ถูกกล่าวหาว่านะครับล้มเหลวที่จะรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเจ้าหน้าที่ตัวเองนะกับรัฐบาลนะครับโดยก็มีตัวเขาเรียกอะไรตัว พวกที่เป็นนะครับผู้บริหารในหน่วยงานเอกชนอันนี้นะครับของ Oxfam เนี่ยก็ออกมาเขาเรียกอะไรออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะว่ามันถูกหรือผิดกฎหมายในเฮติอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีบางทีก็หลักฐานยังไม่ชัดนะยังรู้สึกไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันเป็นความผิดไหมเพราะฉะนั้นก็เลยก็เหมือนพยายามแก้ตัวนะครับนะพยายามแก้ตัวให้กับตัวเองแล้วก็องค์กรแล้วก็ทางส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับคราวนี้มันก็เลยมีเจ้าหน้าที่นะครับมีทาง UN เนี่ยนะครับที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องนี้ขึ้นมาฉุกเฉินเนี่ยที่ได้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสอบสวนในเรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่าไอ้การค้าประเวณีในเฮติเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะนั้นนะในกรณีที่นะแบ่งเป็น2กรณีนะครับนะถ้าเป็นกรณีที่เหยื่อเนี่ยที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะถูกนะดำเนินคดีได้ที่ศาลของไฮตินะครับเพราะว่าไฮติเนี่ยการค้าประเวณีเนี่ยผิดกฎหมายแต่ถ้าเป็นกรณีที่ผู้เสียหายเป็นเด็กเนี่ยนะครับก็จะถูกตั้งข้อหานะครับสามารถถูกนำมาดำเนินคดีที่ศาลในสหราชอาณาจักรได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับในเรื่องก็เรียกsex tourism law นะครับนะคือเป็นการที่นะคนจากประเทศหนึ่งเนี่ยไปซื้อบริการทางเพศในประเทศนะครับอื่นนะเพื่อที่จะหลบเลี่ยงกฎหมายเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กในประเทศตัวเองนะครับก็เลยมีเขาเรียกอะไรนะพอเรื่องนี้แดงขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดแรงกระเพื่อมเยอะในสหราชอาณาจักรนะครับในการที่จะสอบสวนนะองค์กรOxfamนะครับในส่วนนี้ว่าเนี่ยนะมันจะต้องมีมาตรการอะไรในการที่จะ จะจัดการเรื่องพวกนี้แล้วนะครับแล้วก็การดำเนินคดีเนี่ยพอเอาเข้าจริงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม้จะมาดำเนินคดีที่สหราชอาณาจักรเนี่ยเพราะว่ามันต้องได้รับนะความยินยอมจากเหยื่อนะครับก่อนในการที่จะมาดำเนินคดีได้แล้วก็บางทีเหยื่อเองเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยนะเหยื่อเองก็ไม่อยากที่จะมาเขาเรียกอะไรให้ความร่วมมือเพราะว่าไม่เชื่อมั่นอาจจะเพราะไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ทั้งของต้นทางแล้วก็ปลายทางนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังรวมถึงเป็นเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าความเสี่ยงอย่างอื่นอีกในทางสังคมนะครับเช่นในกรณีที่เขาท้องนะครับที่มีการท้องนอกสมรสอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นประเด็นอีกที่ทำให้เขาไม่อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันจะเซนซิทีฟต่อการอยู่ในสังคมของเขานะครับหรือว่า ในการค้าประเวณีเนี่ยนะมันก็ไม่มีใครอยากให้รู้หรอกว่าคุณจะมาเอาเรื่องเขาคุณก็ต้องบอกว่าคุณได้ทำการค้าประเวณีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเหมือนกับเบรมตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหาเหมือนกันในการที่จะดำเนินคดีนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้องค์กรออกแฟมเนี่ยนะครับก็ได้รายงานเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานสอบสวนของสหราชอาณาจักรนะครับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้กันกราฟมีอะไรเสริมไหม Just a quick thing, and I don't think it is a question. So, something interesting is that normally when it comes to collective crime or white-collar crime, we're talking about an incident that happens in perhaps a capital market, stock exchange market. But right now, we are talking about something wrong in a refugee camp, correct? So this is not just about commercial sector. So this topic is not just about financial transaction. It is not just about market manipulation, but it's also about something like this, like human rights aid or somehow UN aid, correct? So I think, but maybe just a quick question to Nico. So if this is the case, is there any difference when it comes to a case study like this, when it comes to humanitarian intervention, right? And this is not about financial transaction. Yeah. So these two characteristics, do they make any difference? I think there is a difference. Yeah, thanks for the question. I'm actually going to analyze a case of financial crime in the next slide, which is okay. Good. Maybe you can continue and then just ignore this. But yeah, okay. What I will do, I will analyze the case first and then answer to your question about the differences between the two. Okay. Okay. Let me summarize. Yeah. Second. คือผมก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยไอการกระทำแบบนี้นะมันไม่ได้ทำในตลาดหลักทรัพย์ประเด็นมันไปทำในแคมป์ใช่ไหมผู้ลี้ภัยอะครับในเมื่อมันเป็นการกระทำความผิดในแคมป์ผู้ลี้ภัยไม่ใช่ตลาดหลักทรัพย์อะมันไม่ใช่เรื่องแบบของไฟแนนซ์ไม่ใช่เรื่องหุ้นใช่ไหมครับลักษณะความต่างตรงนี้มันทำให้ความรับผิดต่างไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะอาจารย์เขาบอกว่ามันน่าจะต่างนะแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดเรื่อง financial crime เนี่ยในสไลด์ถัดไปผมก็เลยบอกงั้นยกยอดนะเดี๋ยวไปตอบในสไลด์ถัดไปชุดเดียวเลยครับ Nico you may proceed please. Yeah, thank you. So beyond the Oxfam scandal and two cases of sexual abuse, extraterritorial jurisdiction could be exercised to tackle transnational financial crime perpetrated by NGO managers, such as corruption and money laundering. Although organized civil society and NGO are commonly regarded as a poison against corruption, cases of financial crimes in the NGO sector have been reported and documented since the end of the 90s. So it's not a new trend. And in 2020, not a long time ago, allegations of corruption and fraud were raised against aid agencies, including NGOs, within the Ebola response in the Democratic Republic of Congo. And as a result, institutional donors are increasingly vigilant for signs of corruptions. And donors have also developed mechanisms to detect and prevent corruption in the development sector, including funds disbursed to and through counterparts directly to the NGO. Within the relevant case law, there's a case which is summarized here in this PowerPoint of Patrick Ho
which provide a good example of how extraterritorial jurisdiction can be used to prosecute transnational financial crime in the US. In 2018, Patrick Ho, who is Chinese, an Hong Kong actually businessman and director of a US-based NGO, was found guilty of corrupting, so bribing African officials, specifically the Chad president and the Uganda's foreign minister, to benefit a Chinese company. And in 2018, a district court in New York convicted Ho under multiple offenses under the Foreign Corrupt Practice Act, and bringing also money laundering charges for having bribed government official in Chad and Uganda in exchange for businesses advantages of his company, which is called China Energy Company Limited. More specifically, Ho was convicted for engaging into two bribery scheme while serving as director of the NGO China Energy Fund Committee, and the latter organization held a consultative status at the UN Economic and Social Council, and it was legally domiciled both in Hong Kong and in Virginia. And the New York court was able to exercise extraterritorial jurisdiction over Ho based on two considerations. First of all, because of Ho was officer director of agent of the Virginia-linked NGO, and second, because the acts in the scheme allegedly took place in New York, including meeting at and around the UN, and wire transfer that passed through correspondent banks there. And obviously bank transfer that took place across country. So on the financial market. Now, to summarize and answer also Peter's questions, what can we learn from these two cases? One about sexual abuse and sexual misconduct, and the other one about financial fraud, right? Yeah, financial one. Yeah, the first one is that although theoretically possible, the exercise of extraterritorial jurisdiction for sexual abuse could be unfeasible to prosecute NGO staff operating overseas because the exercise of extraterritorial jurisdiction is dependent on the combination of factors. Such as the nature of the offense, whether it involved children, etc., etc. And these and other challenges will be examined later when I deal specifically with the challenge arising from the exercise of ATJ. Whereas in the case of Ho, it clearly showed that despite the fact the perpetration took place across country and in the financial market, if you have robust regulation in place, extraterritorial jurisdiction can be easily exercised and probably proven before a court of law. โอเคครับก็มาดูตัวอย่างที่สองนะครับตัวอย่างแรกเป็นเรื่องความผิดทางเพศนะฮะความผิดที่สองนี่มันนะก็ให้เห็นว่า NGO ก็นอกจากเรื่องทางเพศเราก็ยังมีความผิดอื่นด้วยนะครับอย่างกรณีที่สองที่อาจารย์ก็ยกมาก็เป็นกรณีที่นะคนชื่อแพทริกโคนะครับเป็นผู้จัดการของ NGO หนึ่งนะครับที่มีตั้งอยู่นะฮะที่มีฐานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดนะครับฐานนะทำเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินนะฮะตามกฎหมายสหรัฐแล้วก็เรื่องการติดสินบนนะครับองค์กรติดสินบนกับในต่างประเทศนะฮะซึ่งในสหรัฐเนี่ยมันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งที่ชื่อนะ multiple foreign
Corrupt Practice Act นะครับ FCPA เนี่ยซึ่งกฎหมายเนี้ยเอาผิดนะคนสหรัฐนะครับที่แม้ว่าจะไปกระทำความผิดนะในเรื่องการให้สินบนอะไรกับนะคนต่างชาติหรือรัฐบาลต่างชาติเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้กระทำผิดในประเทศตัวเองเนี่ยนะแต่ว่าถ้าไปกระทำผิดต่างชาติในความผิดที่เป็นเรื่องการคอร์รัปชันหรือว่าการให้สินบนเนี่ยนะครับก็จะต้องรับผิดในส่วนนี้ซึ่งคุณแพทริกโคเนี่ยนะครับก็โดนข้อหานี้นะครับในการที่เขาไปติดสินบนกับทำการฟอกเงินนะในให้กับรัฐบาลของประเทศชาร์ตใช่ไหมครับนะกับอูกันดานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับให้กับบริษัทนะ China Energy Company Limited นะครับหรือชื่อย่อว่า CEFC นะครับของประเทศจีนเนี่ยนะครับคือเป็นตัวแทนในการที่ไปมอบ แอบเอาเงินให้นะครับคนในรัฐบาลของประเทศเหล่านี้นะครับแล้วก็เพื่อให้ตัวบริษัทที่เป็นบริษัทของจีนเนี่ยได้ผลประโยชน์ทางธุรกิจได้สัมปทานอะไรพวกนี้นะครับก็โดนข้อหาไป2ข้อหานะครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของอันนี้นะครับแล้วก็ ศาลสหรัฐก็สามารถที่จะด้วยนะการขยายขอบอำนาจออกไปอย่างเงี้ยนะครับเหนือกรณีเนี้ยทำให้นะเราได้เห็นนะฮะว่ากรณีที่มันมีความผิดร้ายแรงเกิดขึ้นอันนี้เราเห็นชัดแล้วเมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเป็นความผิดทางเพศใช่ไหมแต่อันนี้พอมันเป็นความผิดที่มันเป็นการให้สินบนเป็นความผิดเกี่ยวกับนะทางการเงินนะทางการเงินที่มีการฉ้อโกงหรือติดสินบนเงินข้ามชาติเนี่ยก็นะมาตรการนี้ก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่านะสามารถที่จะ นำตัวนะผู้ที่นะกระทำการเนี้ยนะแม้ว่าจะอยู่นอกการทำผิดนอกประเทศนะก็สามารถที่จะนำกลับเข้ามารับผิดในประเทศได้นะครับก็กรณีนี้ก็เลยทำให้เกิดการตื่นตัวกันมากในสหรัฐนะว่าเนี่ยไอองค์กรพวกนี้มันก็สามารถที่จะมีการคอร์รัปชันหรือมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเงินกันได้ก็เลยมีการปรับปรุงอะไรกันต่างๆเยอะแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชำระเงินที่ต้องมีสำเนาอะไรที่จะ ยืนยันได้ว่ามีหลักฐานในการได้มาซึ่งเงินต่างๆอะไรทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ากรณีนี้มันเป็นกรณีที่ใช้องค์กรเอกชนเนี่ยเป็นเครื่องมือบังหน้าในการที่จะไปติดสินบนกับรัฐบาลของประเทศที่ค่อนข้างจะเป็นเผด็จการนะครับแต่ปิติมีอะไรเสริมไหมครับ Nico, that's one thing I want to get more information because you mentioned earlier that there must be a real connecting point between the country and the person who is being accused, correct? For your second case study, how did they establish that link? I mean, because you mentioned earlier that for the UK, you have to somehow establish that causal link, access. right? How did they do it for this case? I think it's because he was perpetrating the act of corruption in and around New York at meeting at the UN with officials from Chad and Uganda. Okay. But the bank transfer, so the financial crime itself took place. So it's an offense that has taken place on multiple occasions and in different places, a physical place, which is the US, as well as in the financial market, so a virtual one, through bank wires, bank transfers that were linked to different countries. So that this is how they establish the nexus. Plus under the how is that called, the Foreign Corrupt Practice Act, one of the elements that you need to establish is that the perpetrator is either an officer, a director, or an agent of the corporation, and in that case, O was clearly, the director of the NGO. So this is how they established
how they establish jurisdiction. But it's not just the jurisdiction, it's also how corruption was perpetrated. So one of the material elements of the crime. Okay, let me summarize it and then Yes. we go to the question asked by คุณวรเชษฐ์ Uh-huh. ถามเขาไปว่าแล้วมันจะสร้างความเชื่อมโยงอย่างไรนะฮะเพราะว่าการที่จะให้คนหนึ่งรับผิดเนี่ยกับในศาลของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันต้องมีความเชื่อมโยงนะครับเขาก็บอกว่ากรณีนี้มันซับซ้อนนะเพราะว่ามันอาจจะมีดูที่การโอนเงิน right you mentioned about transferring so money transferring is one fact establishing links between the court and the suspect or the defendant correct Sorry again, PT. Money transfer. The bank transfer, right? The money transferring was the fact used by, for example, the court to establish the link. Yes, and also the fact that he was, making agreement about something illegal with the representative of Chad and Uganda. แล้วก็มีสัญญา at the UN in the US. ข้อสัญญาที่ทำลงในนิวยอร์กนะครับก็เป็นแฟกต์ที่เอามาใช้เพื่อสร้างความเชื่อมโยงนะครับทีนี้ let's go to the question asked by คุณวรเชษฐ์ in Thailand the employer is jointly reliable for civil liability with employee I guess this is vicarious liability and it is from our civil commercial code when an employee did something wrong in the due course of work the employer will be held tortiously liable. But I think Kun Warachet may interrupt me if I misinterpret your question. But in this case, I think extraterritorial liability, can it be regarded as a civil matter regarding the violation of neglect to control the employee from being indisciplined? There is no strict penalty. So this is a response and perhaps a question asked by Kun Warachet. What do you want to respond to this, Nico? Okay, actually, tort liability is something that I'm going to deal with in the next slide. I see. Nice timing. So I'm gonna cover this aspect in the next slide, and it's exactly on tort liability and acts that occur in the course of employment. So shall I go ahead? We will probably cover. Thanks for the questions. It's a good one. Yeah, you should be the fortune teller than the academic Nico. yeah, exactly. Good questions that can predict. You can calculate all of it. Okay. Yeah. Okay, so shall I go ahead answering, because it will answer the question essentially. Yeah, I think you may continue with your slide, and then if Kun Warachet still hasn't got the answer, we can always come back. Yeah, exactly. To the question, right? So please proceed, because this is right now 1 hour and a half, and we got only 30 minutes left. Oh wow. Okay, so I will make it very, very short. So and I'm gonna start to ask less question, please. Yeah. Okay. So the second aspect that I'm going to cover is precisely on tort law liability. Very briefly, what a tort is either an act or omission that causes a loss for injury as a result of the wrongful conduct or other that amounts to a civil wrong, which imposes liability. Now, for liability to be imposed in English law, we have a doctrine that is called the duty of care that exists, that require, to be exist between the wrongdoer and the person injury. A duty of care is an obligation that require compliance with a certain standard. And what we have in English law is a test called also as a Caparo test. So we need to establish whether a loss and the injury is foreseeable, whether there is a degree of proximity within the party, and whether it is fair, just, and unreasonable to impose a duty of care. In addition to the duty of care, what we need is that we need to prove that the standard of care which the law demand has been breached, so causation.
and that the negligent act in question caused the requisite injury or loss. Nat, could you translate that very briefly, and then I will move on immediately to the next slide. Okay, maybe I will give this duty to Piti because he is more specialized on tort law than me. Okay. Piti, yeah. อาจารย์ปิติเดี๋ยวช่วยจัดการสรุปเลยก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสองรอบ I don't think we need to summarize anything much in ขอโทษทีนะในกฎหมายอังกฤษก็คือการที่เราจะบอกว่าคนคนหนึ่งใช่ไหมจะรับโทษทางละเมิดรับผิดทางละเมิดเนี่ยมันจะต้องมีระดับการใช้ความระมัดระวังที่ต่ำไปนะฮะถ้าเกิดใช้ความระมัดระวังต่ำไปนะฮะแล้วก็ไอความระมัดระวังที่ต่ำไปเนี่ยมันมีความใกล้ชิดนะฮะ degree of proximity เนี่ยก็คือความใกล้ชิดต่อผลเนี่ยนะฮะมันก็จะนำมาซึ่งความรับผิดซึ่งถ้าท่านเทียบกับ420ไทยเนี่ยมันจะต่างกันคือเราอาจจะไม่ได้เขียนคำว่า duty of care มันเป็นตรงๆเราของเราเนี่ยจะเป็นการจงใจหมั่นเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นให้เขาเสียหายโดยมิชอบด้วยกฎหมายมันใช้ unlawfulness แล้วก็ causation นะฮะแต่กฎหมายอังกฤษเนี่ยเขาจะเน้นที่ระดับของความระมัดระวังนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะเพราะจำได้ว่าแกเนี่ยอาจารย์เขาไฮไลท์ไว้ว่าไอ้ duty of care นี่แหละเป็นหนึ่งใน element นะฮะที่นำมาซึ่งการทำไอ้ extraterritorial liability ได้นะครับผมนิโค the floor is yours. Yes. Cheers. So in the past few years, there have been a few attempts to hold NGO accountable for failing to ensure the well-being and the safety of others, especially staff member. So I'm not talking about vicarious liability. So the question that has been asked, I will cover that in the next slide. Using the tort law framework of the home state in which the NGO is registered or headquartered to operate abroad. Let's take a look at these cases that are listed in the slide very briefly. In 2012, the Cooperative Housing Foundation was sued before the U.S. District of Maryland for the death of one of his employee, Stephen Barnes, while he was working in Pakistan in 2008. Now, according to Stephen Barnes' family, the NGO failed to provide Stephen with basic security protocols, including a security car and a security trained driver. However, the court dismissed the claim because of the lack of the subject matter jurisdiction. A few years in the same period, in 2011, Flavia Wagner, who was kidnapped by a group of rebels in Darfur in 2010, sued the NGO she was working for, the Samaritan's Purse, before the U.S. Southern District Court of New York. And in her lawsuit, Wagner accused the NGO of failing to train its security personnel adequately, of ignoring a warning sign that abductions was a problem in Darfur, the region, especially for foreign people. And what happened was that the case was settled outside the court through an agreement with the lawyers of the NGO commenting that the settlement was not an admission of liability in any respect. Now, the most significant case on the matter is the Dennis case against the Norwegian Refugee Council, which is considered by many academics the first successful test of the duty of care within the international aid industry in Europe and beyond. So what happened was that in 2012, Dennis, a Canadian national employed by the Norwegian Refugee Council, was injured and kidnapped together with other 3 colleagues in a refugee camp in Kenya. And 4 days after the kidnap, he was released through an operation conducted by the Kenyan authority. And what he did was filing a case against the Norwegian Refugee Council before the Oslo District Court, so in Norway, to seek compensation for economic and non-economic loss for the kidnapping, to prove the negligence of the organization for this incident. And the court ruled that the Norwegian Refugee Council acted with gross negligence, and they had to pay compensation to Dennis. The kidnapping was foreseeable. The
they could have mitigated through some measures the risk of abductions or kidnapping, and then they acted with gross negligence because without implementing measures to prevent the kidnap, these would not have occurred. And an academic commented on the matter, saying in that this case contributed to the justification of the duty of care toward the staff, establishing, duty of care between employee and employee. Very briefly, I will jump to the next slide. Okay. What I want to say here is that no case, answering the question also that has been asked, has been successfully litigated to demonstrate that NGO, their agent, own a duty of care to the beneficiary, so the person they work with them for. So the employer might be held liable for employee who act negligently in the course of their employment, as it has been asked in the question, under the doctrine of vicarious liability. Theoretically, however, academics and lawyers believe that there is a possibility of holding NGOs vicariously liable for employees committing sexual abuse. Basically, NGO have a duty to terminate the employment and sanction employee who engage in sexual abuse, as well as a duty to compensate victims when they fail to take necessary action to prevent and mitigate such abuse. And NGO should plan and take appropriate steps to prevent and mitigate any abuse in that regard. And any failure to do that will make them vicariously liable. Actually, there is a London-based law firm called Kingsley Napley that have commented on the possibility for victims of sexual abuse in the Oxfam scandal to seek compensation before UK court using extraterritorial jurisdiction. And they believe that there is no doubt that Oxfam owned a duty of care to the people that was helping, despite it was a charity providing service that were not paid for. And with regard to the issue of jurisdiction, a legal claim against Oxfam could have been filed against UK court, because Oxfam is a charity, and considering that courts in Ox country, like in Haiti, are not particularly effective. PT, Nat, I think you can briefly translate what I've said across this 2 slide, and then I have one more slide on the challenges and then conclusion. I see พี่นัทครับเชิญก่อนเลยฮะ โอเคครับกราฟรวบเลยก็ได้ไหมครับน่าจะตอบคุณวรเชษฐ์ได้แล้วน่าจะมีเคสก็ผมคิดว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะก็คืออย่างของไทยเราเนี่ยจะเป็น425ถูกไหมฮะก็คือการกระทำความผิดของลูกจ้างในทางการที่จ้างที่ UK เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะถ้ามันมีเรื่อง employment แต่เดี๋ยวผมขอ elaborate point นี้นิดหนึ่งนะฮะ Nico even though we are running off time but still I need to ask for this clarification. Yes, because that is my original question as well. Yeah. When it comes to an organization like NGO, yes, do we have employment in place? I mean, real employment that can lead to vicarious liability. Because when it comes to employee relationship in a company, we know exactly what is going on, correct? So it is about hierarchical control of of employee over employee. But in this case, for an organization like NGO, I'm not sure whether we can have that real and tangible hierarchical linkage. I think there is. I mean, some people work as social workers on the ground. They are called practitioners, that they are technically employed by the NGO. There is a director of the name. But what we do have is also volunteers, right? And for volunteers, the grounds of establishing, and NGO rely heavily on volunteers, right? Even on operating overseas. And in that case, establishing the grounds of vicarious liability might be a bit more challenging, because the nature of they are not technically employer. Correct. That was my point. I mean, for some NGO, yes, there's real link. But for those voluntarily work part-time,
as somehow special task NGO for special mission, and then they're done, right? So I'm not whether we can call them employee. Yeah. I mean, some of the people working for them are employee, others are not. Others are contracted externally. So there's so many ways through which others are contracted directly to the UN or through partner organizations. So it's very challenging to establish the grounds of and the nature of the contractual relationship. โอเคก็เป็นไปได้นะครับก็คือแม้คุณจะเป็น NGO เนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะมีการสถาปนาหรือสร้างนะฮะความสัมพันธ์ในเชิงลูกจ้างนายจ้างซึ่งมันมีการบังคับบัญชาอยู่นะครับแล้วมันก็นำมาซึ่งความรับผิดในการกระทำของบุคคลอื่นเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า vicarious liability ได้นะครับอาจารย์ธนเทพมีอะไรเสริมไหมครับใน point นี้คือถ้าอย่างนี้นะฮะบอกสรุปอย่างนี้ไม่รู้จะถูกป่ะนะก็คือถ้าเป็น NGO ที่มีค่าตอบแทนใช่ไหมมันก็น่าจะมีเหมือน contract อะไรใช่ไหมครับนะมันก็จะเห็นชัดว่าสถานะของเขากับทาง NGO เนี่ยมันมีสถานะยังไงนะเพราะฉะนั้นไอ้ duty of care ก็คงจะถูกกำหนดไว้ตรงใช่ไหมแต่ถ้าเป็น volunteer ที่มันจะเป็นปัญหาเนี่ยก็คือในส่วนที่มัน volunteer มาซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในส่วนเนี้ยมันมีเหมือนกับหน้าที่อย่างที่อาจารย์ปิติบอกนะครับนะว่ามันมีการบังคับบัญชาลำดับชั้นหรืออะไรมากน้อยเหมือนหรือต่างกับกรณีที่มันมีการทำคอนแทคหรืออะไรอย่างนี้ยังไงแต่ก็คือมันมีความเป็นไปได้อะในทางความเป็นไปได้ที่มันจะยังได้อยู่ของ NGO เขาก็สามารถสร้างความเชื่อมโยงตรงนี้ได้นะครับโอเค Nico I think it is time for your last my last slide. I will be very brief. I mean, this can be a feasible route, but there are a number of challenges that could emerge in exercising extraterritorial jurisdiction. Some of them have already been discussed. The competence of the home state to decide the case, the affordability of the remedy in terms of cost for the victim, and difficulties in gathering evidence, given the transnational nature of the case, and even the law applicable to the case. Which law do we apply? So there are questions. For example, an academic commenting Sandvik, commenting on one of the cases that I have examined, the one against the Norwegian Refugee Council, saying in the extraterritorial jurisdiction can be extraordinarily complicated, expensive, a time-consuming process involving multiple jurisdiction and languages, and the same opinion and it is the same opinion the United Nations Association of the UK that highlighted that in the case of Oxfam, for example, some acts of sexual abuse may not recognize as crime in the same manner across nation. There are two further challenges that make extraterritorial jurisdiction very difficult in the context of NGO. The first one is paying attention to criminal liabilities. That criminal law is a double-edged sword because it could be used unlawfully by authority to criminalize legitimate NGO activity for purely political reasons. Restrictions on NGOs are on the rise worldwide. Okay, and there have been several reports by organizations, including the Council of Europe, that document the criminalization of NGOs. One of them has been released in 2020 by the expert body of the on NGO of the Council of Europe, if you want to take a look at that. And the second one is that with regard to tort liability, the doctrine of charitable immunity might represent an obstacle in initiating a lawsuit against NGO under tort law framework, because under this doctrine, a charity is immune from suit from negligence because of the charitable asset are held for public good and should not be used to pay tort and damage award. Now, this doctrine has been formally abolished
in many jurisdictions, but it still exists in a limited way in some jurisdiction in the US, like in Georgia and Alabama, and it is primarily relevant to those cases of medical malpractice involving non-profit hospitals. I will conclude saying that extraterritorial jurisdiction is an important tool to enact and promote NGO accountability, both for civil and criminal ground, but it's not perfect. It's not perfect because of the existence of multiple and practical legal challenging that I just examined in the previous slide, reason for which it should be complemented with new and emerging accountability route that refer to other dimension of accountability, such as an international ombudsman. There is a proposal tabled by the Dutch government in that regard. Or what I do propose is that in some instances, we could use the business and human rights law that Pete and I were discussing earlier on, such as the UN Guiding Principle, meant for corporation to enact NGO accountability. There are some publications that are listed here. One of them is my book that will be published next year by Routledge, and extraterritorial jurisdiction will be covered in one of the chapter. And if you're interested in reading about the ombudsman or the applicability of the framework, business and human rights framework for NGO to for corporation to NGO, I have two other publications, one of which is open access and can be accessed clearly. Thank you very much. And I think we have 15 minutes still for Q&A. So Thank you, Dr. Miko. Piti, could you summarize the last two slides for our? Yeah. I think we can start by this one. By the challenge, I think it's very interesting. ก็คือเราคุยกันมาตลอดแล้วนะครับว่าไอ้การดำเนินคดีเนี่ยในลักษณะเนี้ยมันย่อมมีความท้าทายมีข้อจำกัดใช่ไหมฮะมันก็เป็นไปได้ที่ศาลเนี่ยต้นศาลที่บ้านอ่ะของไอ้บริษัทเนี่ยนะไม่ใช่บริษัทขอโทษของ NGO เนี่ยจะมีศักยภาพในการดำเนินคดีหรือเปล่าถูกไหมฮะทุนทรัพย์ที่จะใช้ในการดำเนินคดีแล้วก็เยียวยาเนี่ยมีหรือเปล่าถูกไหมฮะการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยในเมื่อมันเป็นเรื่องข้ามแดนขนาดอยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยมันยังรวบรวมไม่ง่ายเลยถูกไหมฮะถ้ามันเป็นเรื่องข้ามแดนขึ้นมาเนี่ยมันก็คงมีความยากนะฮะถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของกฎหมายที่จะใช้บังคับแก่กรณีเนี่ยNico, normally when it comes to a contract we do have governing law clause, correct, in a commercial agreement. But for this case it may be difficult because you don't have contract, for choice of law, correct. You may have to determine which law to be applied to the case, correct. So that is why you mentioned the law applicable to the case. The law applicable, yeah, it could also be, and I would argue, okay, when it comes to tort law, we are talking about non-contractual obligations, generally speaking. Okay. But what I mean by the law applicable to the case is that sometimes you don't know whether it should be, say, the Thai law or the Italian law. Yeah, the law if it is, where or which country, the case exactly. is, was taking place. And it could be, even contractual law, could the contract regulate the activities of an NGO worker that has been signed in Italy if the NGO worker operate in Thailand? And so there are grays area even when it comes to contract law as well. มันก็ยากนะฮะที่จะใช้กฎหมายว่ากฎหมายของประเทศใดจะ apply กับเคสนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่คือการใช้โทษอาญาก็จะเป็นดาบสองคมนะฮะในที่จะใช้โดยเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะเพื่อที่จะกลั่นแกล้ง NGO เป็นไปได้นะครับ abusive อันนี้อาจจะเป็นในประเทศตะวันตกเนอะเพราะของเราจะเป็นที่เขามา perform มากกว่าในมุมนี้แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มกันนะฮะ doctrine of charitable immunity ก็คือมันจะมีความคุ้มกันอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่จะทำให้ NGO เนี่ยไม่สามารถถูกดำเนินคดีได้
นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ฮะผมว่าเปิดฟลอร์ให้ท่านผู้เข้าร่วมได้ซักถามละกันนะครับเรียนเชิญนะครับท่านใดมีคำถามนะครับในช่วง15 นาทีสุดท้ายนี้นะครับสอบถามวิทยากรทั้งสองท่านได้เลยนะครับถามภาษาไทยก็ได้ครับเดี๋ยวทางเราจะมีการแปลให้นะครับถ้าสนใจประเด็นไหนหรือว่าสงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวผมขอดูทาง Facebook นิดนึงFeel free to ask any question มีไหมครับหรือจะถามภาษาไทยก็ได้นะครับเนี่ยทางวิทยากร Still there's no question I just gonna ask because we don't want to waste the time so what do you think Nico about accountability in the era of digital digital accountability Yep. Okay. Is it different when it comes to NGO working 20 years ago and NGO working right now, connecting or building that trust, building that network via online database? What do you think? I think it can play a role in terms of transparency, digital accountability, because you can say that all the information that people should access should be available online. And that's one aspect of accountability. So it can facilitate accountability, knowing exactly, for example, the organizational structure. You would go online and see who the director is, their budget, and where they are based, etc., etc. And they can also report about their performance, how good they are doing, right? So it plays an aspect, an important aspect when it comes to transparency. But at the same time, it could be limited. Think about, people living in refugee camp who want to know something about the NGO, and they don't have access to internet, they don't speak English, right? So how could they find this information online? So you need to complement that to an extent with other source of information, maybe old school. So despite the fact that the internet is so inclusive, and we see so inclusive, when it comes to NGO, it might exclude some of their services, provider. The service users, sorry. Can I conclude it this way? Yeah. ETJ can be electronically, digitally supported by online database, right? Can somehow be empowered because digital can ensure availability of information without, that much cost. Do you mean extraterritorial jurisdiction? Yeah. I think there should be more initiative at the international level, right, to store informations about NGO. Yes, of course. Yeah, lovely. And they could, and then they could be easily accessed by prosecution office worldwide when they need it. There is a talk, for example, about having humanitarian passport at the international level for NGO work. Humanitarian passport. Yeah. Like an initiative that gives NGO worker like a label saying you never committed a sexual abuse, you can go and work. I see. So we could have a database managed by, it's called the Soteria project. It's a project they are piloting. So having a database, digital database that could be accessed by law enforcement agency, and law enforcement agency are involved in the project, could be very helpful. So yes, why not? So let me translate it. Yeah. ก็คือผมตั้งคำถามว่าไอ้ความรับผิดชอบเนี่ยนะฮะไอ้หลักเรื่องความรับผิดชอบ accountability เนี่ยในยุคที่การเชื่อมโยงเนี่ยนะการทำงานเนี่ยมันเป็นไปโดยดิจิตอลมันเป็นไปโดยระบบออนไลน์ซะมากเนี่ยมันต่างไปไหมนะฮะอาจารย์เขาก็เลยพูดคำว่า digital accountability ขึ้นมานะครับเราก็คุยกันไปคีย์เวิร์ดมีอยู่คีย์เดียวก็คือว่าไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันช่วยสร้างความโปร่งใสอ่ะมันช่วยทำให้ข้อมูลเนี่ยนะครับสามารถถูกเข้าถึงได้โดยคนจำนวนมากในราคาที่ต่ำเมื่อความโปร่งใสเกิดความรับผิดชอบมันก็จะถูกคุ้มครองได้ง่ายถูกไหมเพราะเรารู้ว่าใครเป็นอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ
ก็เลยสรุปกันว่าไอดิจิตอลเนี่ยมันน่าจะดีนะมันน่าจะช่วยทำให้ไอหลักเรื่องความรับผิดชอบเนี่ยนะครับก้าวไปข้างหน้าได้ขณะเดียวกันมันก็น่าจะช่วยให้ไอหลัก ETJ เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้ครับผมครับอันนี้เป็นในมุมของตัวซอฟต์ลอว์หรือเปล่าที่อาจารย์ปิติพูดถึงก็จริงๆถ้าถามความเห็นผมเนี่ยเป็นไปได้คือผมก็เคยทำรีเสิร์ชที่หน้าตาคล้ายๆกันเนี่ยนะครับที่ทำให้ไอข้อมูลเนี่ยมัน available ออนไลน์แล้วพอมัน available ออนไลน์เนี่ยมันก็จะช่วยให้เกิดความรับผิดชอบขึ้นคำถามว่าเป็นซอฟต์ลอว์ไหมก็อาจจะจริงซอฟต์ลอว์เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่พึงปฏิบัติแต่มันไม่ได้มีผลบังคับผูกพันทางกฎหมายNico, we are talking about definition of soft law a little bit. So can do you want to you got something to share whether this legal principle can be deemed as a kind of soft law? The UN Guiding Principle, yes, they are regarded as soft law. Yeah, they are not legally binding. We could say that broadly speaking, soft law is whatever is classified as non-legally binding. Right, it is like non-legally binding proper conduct that we we expect we encourage someone to do it without having real sanction for violation. Yeah, that's right. It's voluntary. It's there's no sanction for failing to comply with the norm. There's no mechanism that oversees compliance. Yeah, but maybe that you're gonna face some other bad consequences. For example, when it comes to UNGP, I just did it. Yeah. I just worked on it this morning. Okay. You may face criticism. Your customer may exactly. You, right? Your customer say, "Hey, you are not responsible enough for your non-green product." Yeah, reputational damages, and you could face another set of consequences that are not strictly legal, like sanctions. Or being excluded from partnership. You know. Or if your business is not responsible, for example, you're not part of this network of respect. But it could also be, but as we all know, business might overplay their performance and be part of these networks like the UN Global Compact without even doing that much in terms of human rights performance. Let's apply this very quickly to the NGO. Is it possible to have, let's say, you are not quite a good NGO because you are not accountable for someone, so we ban you from being participant in our country? Is that possible? In other countries, I don't know, but you could have this donor conditionality. NGO heavily depend on donors' funding, right? Donations. So usually when a scandal happens, institutional donors, so the UN or Western government might withdraw funding immediately. And even people, private donation, the day after this Oxfam scandal broke out, there has been a cancellation in direct debit of 100 people that were because the news was reported by the BBC, and the day after 4,000. And this is somehow that's financial liability. Getting back to transparency. This is comparable to shareholders of company. You know, they can just stop holding your share, or the value of the share will be dropping dramatically if you did something very wrong. And even volunteers say, "Oh, I'm not gonna come and help you anymore," right? After if they know that the NGO is not behaving nicely and appropriately. Wow, lovely. I think we reached a very nice conclusion. Anything to add on, Ajahn Thanathep? I think we utilized our time. We had a discussion whether we're gonna make it, whether it is 2 hours. I don't think we got enough time. Very fruitful discussion. It's I'm very happy to have you two today, and for the last 5 minutes, Dr. Nico, you can advertise your work to our audience.
First of all, I'd like to thank Nat and the NIDA School for the invitation. It was a tremendous honor for me to receive this invitation and to see Nat and Petey after so many years. And, Yeah, so many years, Nico. And we haven't seen each other for a couple of years. Although, you know, it's virtual, even more than that. It's probably longer with you. With Nat, it's a shorter time. Yeah. It was my pleasure to engage with you academically and intellectually this morning. And if any of the participants want to reach me via email, I'm going to write my email on the chat. If they have any question and they want to receive a copy of one of the article, my book will be published next year by Routledge. Probably that's my institutional address. If you're interested in aspect of NGO accountability or you have any question, feel free to get in touch. The other publication, one of them is open access, as you can see from the slide. So you can just Google it and it will bring you to a web page. And then the other one from the Leiden Journal of International Law, I can supply a copy if you get in touch with email. And thanks again for having me. I mean, an enormous pleasure. And thanks to these people who also attended the talk and asked questions through the chat. Yeah, me too. On behalf of NIDA Law School, I'm very honored to have two of you guys to be my guest speaker to our forum. And I wish for not too long that we will meet again in for the another interesting topics, like maybe some like in the field of criminal law or other. Dr. Piti, do you have anything to the audience? No, just a big thanks to Nico and Nat for having me today, and I hope I didn't ask too many questions. Okay. Really enjoyed that. Very interesting question. I feel like I'm in the examination, the YY exam for the PhD student. Okay, I've got no further comments. Thanks for the audience and ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับในหัวข้อนี้ก็อาจารย์นะครับโดมินิโกก็ได้ฝากงานวิชาการไว้ให้ทุกท่านดูได้นะครับใครสนใจในประเด็นเรื่อง NGO ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งทางแพ่งทางอาญาก็ติดต่ออาจารย์ได้ทางอีเมลที่อาจารย์ขึ้นไว้ให้นะครับเมื่อกี้แล้วก็ส่วนงานของอาจารย์เนี่ยอันที่เป็นงานตีพิมพ์ก็จะตีพิมพ์ในปีหน้านะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยใช้ชื่อนี้นะครับก็สามารถเข้าไปได้เป็น Open Access นะครับสามารถเข้าถึงได้ครับก็วันนี้ก็ผมขอปิดการนะครับเสวนาใน NIDA Law Forum ครั้งที่22ในเพียงเท่านี้ครับโอเค Thank you very much and goodbye see you ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ Have a good morning, Nico. I think it is still in the morning, right? Yeah. Still good morning. Yeah. So enjoy your breakfast or lunch. Yeah. Thanks, guy. Thanks, Nat. Thanks. Bye. Bye. Sawasdee krab. Nico see you